Shanai ang lekay torno Nono shimi norithu Renai ani hamjang ma Kaham kheto nai nono Shuribo nin bagay noa Khulumo nin bagay noa Shanai ang lekay torno Yafadi kaitono, yafadi jisuno, bebakse namai shubraino. Yafanai bororo, kaksang mamanai, hamari manai dukungo. Yafadi kaitono, yafadi jisuno. Bebakse namai shubraino Yafanai bororo kaksang mamanai Hamari manai nutungo Yafari kaitono Keto mai kuro dolmazo saro kaitor wise mano Keto mai kuro dolmazo saro kaitor wise mano Nang jisuno remandito bole no Jisuno remandito bole no remantongo Yafari kaitono yafari jisuno bebakse namai shubraino Yafanai bororo kaksang mamanai hamari manai nutungo Saya malu ini cerita kelas ke pikiran borok artinya kaito ini kancake nuku bisa selama satu di situ borok ni sakau kaito hamai kaito ya logi borok ni nuku kong kau ibu borok kancake no kaito itu sugi tahu mana ni kaito raja itu sugi tahu mana kaito hamai kaito tapi sentabu cerita kelas ni lagi sempurna untuk pikiran guna hanjak semua belajar tunanya untuk kita ini kaito sini lagi wo tongai coba dicoba dapat jaga wo tongai tu yang sini lagi wo tongai musa dari api ke sen hai mana ni thang pro kita di mana itu tapi jalan itu pentingnya ini kalau dari mesin sebenarnya kaito jawab tu ya segai ini suatu pun sudah salah suka suka tu Ego na kung malama sangka sangka bersama orang ya family juga sebenarnya
Siapa ini mungkin sudah ini apa itu ini maksudnya cuma hal mahal oh hal bontum salbun namun cara ini cuma jadi kami akannya besok nak ada ini sudah nak jadi cuma mengutar Kalau mau meri, kamu ikut supaya ini baik itu. Beringin beran dan hamsa yang menawasi ini kita ini sudah kita. oh kita cuma meri kait ini cuma kena susah nangza tahu gua sesi itu gua tinggal di situ Apa saja setelah petani jin secara jatuh. ya kalau tomat itu boleh Simi kaito adom baye bino iksai sina mairmai tab ho kaito ro hamari rekha bandir dihne kai jamaro kaito re mase Simi kaito adom baye bino iksai sina mairmai tab ho kaito ro Samara
simi kaito adong balibino Hiksay sinamay ramay tabubo kaito luo Kami hingkay chung malmata rok hai ayam ayong thamui maya chung borok se elek bunang chung sai mano sabu bai tung nani chung sai mano malmata rok hai ya nukung di sanani chung sai mano nukung di sa kai tamu kai cerai rok ongwi payo wi bai kajak nani ini pajak borok kelas tei hirani borok kunui age ni semi kau wansuk kana sasa anggo kajak nai ya borok sai maya sabu bai kajak nai bulok kai sal sok pai ka kajak nani kok sumarok ongui pai ka aboni pore girja roko thangui certificate hai bo kajak nani manka training rok bo manka a training ni pore tini osa sok pai ka kajak nani kai to ni songpang ni bus sama abo a kailai mung no sakir nai ngui chungbo oro kajak joto no witness jago English by witness ngui pai ka sakir nai ulo bai rugo borok chungno sungai kai sumi nai kai kailas bai hirani borok kuni te kaijak ka hui chungno sungai kai chung sathai dongo au borok nai nokrogo cibai ya farnani biaba kaijak mung kailai mung ni langmao salung rumchung krok sano cibai ya farui maya jo to jetru kana chung cibai ya farlai maya ongai sal walai mani sal bong wi painai bucilai ya tong mani bong painai asal rogo narok ini gosilai nai biar tay alai da prubo angnono koito thangado ni gosilai nai asal sal hamia rogo narok muido kai nanang nai je adin 15 tarik Februari yo je
smile tang mano gosilai smile tang mano muidok tainano eka kui maya Jesus saka kaitor je the pamano kebo ta suka abuni slai sukang norok sep manka ka slai nani chain tenani ini barota jorasimi norok barota jora ekta jora sukang norok bo sawi mano ang mobile kainjakin ini pano sai mano dabu po sai mano utung ya kay dang ni norok gosiyaku agosimani raida tun kayaku Biaba agosimani raida taimani ulo de kagui maya abo tabu tikke wansubi naidi bobai biasa jora ang tumui deman maya biaba tabu kabai kubai norok gosilai nai ihi ang bobai tungal biasa jora age norok kuno yang man norok kunui ketar kailai mung sakramen yesak nam cuma bai norok tabu mukhang bai mukhang nahari bacalai kokharni bible sakau yagra yakbera laidi bible bisa ang kelas kelas de Burma Hirani de Burma nono ani hikni yachaka Nonari hikni yasaka ini simi Semi kapchangma Kaksangma teika kampu biar te alaida pu kaham te kulun kusaprubo ketang tong sabjora nono poja tangano nono hamzagano te borong kai tangano ini ang samay tanggo Hirani de Burma kelas de Burma nono ani saihni yachaka Nawani saini yasaka ini simi ini sini kapchangma teika kampu kakade kakambulo biar te alaida pu bialte alaida pu kaham te kulun kusaprubo kahante kakambulo ketang tong sabjora ketang tong nono poja tangano nono poja tangano nono hamjagano nono hamzagano te borong kai tangano hune te borong kai tangano asmai tamo mongoi Amen kaitor jeno bochro klaika bororok abono tasukak thong Amen Amen norok khorok nui omani saki khani gode gosi Ao kusmo Ao kusho yastem yafar laima de kaisa no yafar laimani o yastem no hamari rajadi afa sazlatai folagathani mongoi Hirani de Burma ani hamjang matai Ani hamsak mate poitoni mari khani Poituni mari hanai num o yastem no kandi Nung oyas temno kandi afa Apa sajla Sazla tai folagathani mongoi Te pala kathade mongol Amen Ang Hirani de Burma kelas de Burma no ani hamjang matai poitoni mari khani Ani hamzak mate poituni mari hine num o yastem no kandi ne oyas temno kandi afa sajla Alfa sisla tai folagathani mongoi te bolak thani mongoi Amen
Hamjak mga gedang kaitor o camari dei hamjuk kutal kaisa sak no yafa sukmani mari huni yafa laimani o kumtang no hamari rede afa sujate pola kathani mungai kumtang no Nango kumtang no. ani kha yafa mani mari huni Ani kaya permani mari hinai. kandi Kandi. afa sasla Apa sisla. tei pola kathani mungai Eklo kathani mungo. Amen. nung o kumtang no Nung o kumtang no. ani kha yafa mani mari huni Ani kaya permani mari hinai. kandi Kandi. afa sasla Apa sasla. tei pola kathani mungai Te phala kathani mongoi. Amen. yang bus yang foto Mucamani bara nai thongmani bara kaitoni yak bai shi namja belai mucangja mucamani bara nai thongmani bara kaitor chongbir marobe belai mucangja mucamani bara 야팡니 시미 까이톨레 보롱노 땅그 땅그이마 땅그이 파노 빅자시남카 그네 까이샹라이마니 까이톨 종마세 그네 함장라이 똥마 까이톨 나이마세 그네 카박사케 Tona nang nai kaitor marono kasubadi kenai khabak sakhe Tona nang nai kaitor marono kasubadi mucangmani bara nai thongmani bara kaitor chonggir marobe belai mucangja mucangmani bara Gotong ai surau ini hamari tini sakawok lagi besekak sangza kenai suri winu kungo lobai recabe hambai rewi korobo tonggi manthe jorobai kotoge besemezang ini besarongno madairmo corabai kotoge besemezang geri kaisakai nendirmo mucangmani bara nai thongmani bara kaitoni yak bai shi naja belai mucangja mucangmani bara nai thongmani bara kaito chonggir marobe belai mucangja
jangmani bara Asba musangla asba gothogla asba musangla asba gothogla kaitar songwe ramara asnai thoktela kaitar songwe ramara asnai thoktela sai sung tong lai mani kunai kai sati ni engkha sai sung tong lai mani kunai kai sati ni engkha kai tar song we ro mara asung nai thok tela kai tar song we ro mara asung nai thok tela Kusuk hasimino Pesai nai song zago Kusuk hasimino Pesai nai song zago Kai tor song roma rok no Ke botas kakhu Kusuk hasimino Pesai nai song zago Kusuk hasimino Pesai nai song zago Kai tor song roma rok no Ke botas kakhu Sai sung tong lai mani Kunai kai sati ni engkha Sai sung tong lai mani Kunai kai sati ni engkha Kai tor song roma rok asung nai thok tela Kai tar song ve ro mara asung nai thok tela Kunai kha baksa khe Pesai kha thansa khe Kunai kha baksa khe Pesai kha thansa khe Nukhung ka hamti sawe Hamari no manthu Kunai kha baksa khe Pesai kha
Kaito ni thani khaberadi Bible kutharo khai hanai sao Kaito ni thani khaberadi Buscan tatondi Sungsani manui no buscan tatondi Kai torno se buscan gotondi Sungsani rari no buscan tatondi Sungsani manui no buscan tatondi Kai torno se buscan gotondi Nini khao nung le sabo no ton Kai tor le shawi mano Nini khao nung le sabo no
ton cái tor le sao mà nó Bible cứ tharo hay hơn sao ai to ni thani kha be radi Bible cứ tharo hay hơn sao ai to ni thani kha be radi sukma Tui blang ni nang mano belai katuma Kola no si kebe mang tongo Sing sa ni nang mano belai wan sukma Tui blang ni nang mano belai katuma kola no se kebe mang tongo kai tor nai ni nang ma zora kai to le sawi mano kai tor nai ni nang ma zora kai tor le sawi mano Bible cứ tharo kai nei sao kai to ni thani kha be radi Bible cứ tharo kai nei sao kai to ni thani kha be radi kai to ni thani kha be radi kai to ni thani kha be radi